À défaut d'avoir suffisamment de munitions, les militaires maliens ont de l'imagination. Bang, bang. Boum, boum. Bang, bang. Et une grosse bise au vieux schnock. Font semblant comme s'il y a un objectif ennemi devant. Tout le monde me dit, ouais, j'ai un cratère dans le cou. Nicolas. C'est quoi la capitale que t'as dans le cou? Il va y avoir du bruit à la cape. La libido